soy Joana Campolargo, bienvenidos a mi canal. El día de hoy les voy a hablar del ronquido, ese sonido que para muchos es algo muy común, pero que debemos tener una alerta porque puede ser un síntoma de un padecimiento. Pero entonces, ¿qué es el ronquido? Es un sonido o un fenómeno acústico que va a ocurrir en la zona nasooral por una vibración que se genera ante la resistencia del paso del flujo aéreo en la vía aérea superior. Pero estuve indagando y buscando cómo explicar de una manera muy didáctica a qué me refiero y encontré un video de Alila Medical Media donde nos explica bastante bien y aquí lo tenemos. En la respiración normal, el aire entra por las fosas nasales y pasa a través de la garganta y la tráquea hacia los pulmones. Esto es una respiración normal. Pero ¿qué ocurre cuando roncamos? En personas que roncan, esta vía respiratoria está parcialmente obstruida por exceso de tejido de la garganta, como grandes amígdalas, un gran paladar blando o la lengua. Otra causa común de obstrucción es la caída de la lengua en la garganta debido a una sobrerelajación de la musculatura de la lengua durante el sueño. Corrientes de aire confluyendo a través de espacios estrechos en la garganta causan que el paladar blando, esencialmente una pieza de tejido blando colgando en la garganta, vibre. Esta vibración es la causa del ruido que oímos cuando alguien está roncando. Si nosotros no prestamos atención y el ronquido cada vez es más frecuente, debemos tener en cuenta que podemos estar presentando esto. La apnea del sueño ocurre cuando la vía aérea está completamente obstruida. Nada de aire puede pasar y la persona para de respirar. Este cese de la respiración desencadena que el cerebro responda despertando a la persona lo suficiente para respirar. Esto se repite una y otra vez durante el curso de la noche y puede resultar en privación del sueño. El problema con la apnea del sueño es que no se oxigena el cerebro y esto nos va a traer muchísimas más consecuencias y padecimientos a futuro. Así que es muy importante tratar el ronquido, pero ¿qué puede ocasionar el ronquido? Una de las causas es la maloclusión, es decir, que no cierres bien la boca, bien sea porque tengas la mandíbula más pequeña que el maxilar, o viceversa, el maxilar más pequeño que la mandíbula, una mordida abierta o una mordida cruzada que no te permita cerrar de manera adecuada la boca. Obviamente, al no cerrar la boca y estar en un periodo de relajación, vas a respirar por la boca y ahí va a empezar el ronquido. Así que es muy importante, si estás roncando, no cierres bien la boca, acudir con tu ortodoncista para que esto lo trate. Otra de las causas es ingerir bebidas alcohólicas. ¿Y esto por qué? Porque al hacerlo se va a producir una relajación y, como vimos en el video, van a bajar estas estructuras y se va a producir este sonido. También pasa cuando están muy cansados, cuando toman antihistamínicos o algunas pastillas para dormir o algún tipo de medicamento que te puede llevar a relajar. Entonces, indudablemente, todas estas estructuras se relajan y van a limitar el flujo aéreo. También, cuando tenemos sobrepeso, estamos gorditos, esta papá nos va a ayudar a limitar el paso de este flujo aéreo. Cuando tenemos hipertrofia de amígdalas, adenoides, también puede ocurrir esto. Cuando tenemos una longitud del paladar bastante estrecho y cuando tenemos problemas de respiración en personas que son alérgicas, que tienen desviación del tabique, en fin. Entonces, ¿cómo podemos tratar el ronquido? Y es que existe un aparato que se llama Mayosa, que es muy bueno, ya que nos va a posicionar la lengua en la posición adecuada para poder permitir este flujo aéreo. Y acá se los presento. Aquí les muestro el Mayosa. Esta es la presentación comercial. En la caja vamos a tener las indicaciones, 1 o 2 horas durante el día y durante toda la noche. Vemos que es bastante cómodo, bastante flexible. Aquí tenemos las aletas laterales que nos va a dar una mejor retención sin lastimar al paciente. Tenemos los frenillos, la forma para los frenillos tanto superior como inferior. Acá tenemos 4 hoyuelitos que fueron diseñados para poder estimular la respiración nasal. Vamos a tener la lengüeta que nos va a ayudar a generar el hábito de que el paciente mantenga la lengua en la posición adecuada. De igual forma, aquí tenemos
un elevador de la lengua que nos va a obligar a mantener la lengua arriba y poder de esta manera respirar adecuadamente. Tenemos estos hoyuelitos que nos van a ayudar con la parte de la articulación. Realmente es bastante cómodo y sus resultados son maravillosos. Es muy importante que si estos ronquidos persisten y cada vez son más frecuentes, debemos acudir a un especialista de acuerdo al caso, bien sea un otorrino, un neumólogo, un alergólogo, dependiendo de las características que presenten. Y si presentas mordida abierta o no cierras bien tu boca, indudablemente un ortodoncista. Existen diversas recomendaciones para evitar roncar. Una de ellas es la postura. Es muy común que ronques si estás boca arriba, así que por ende lo ideal es dormir de lado. Si tienes problemas al morder, al cerrar la boca, pues indudablemente tratarlo. Si tienes sobrepeso, tratar de mantenerte un poco más activo físicamente y bajar de peso. Evitar cenas muy pesadas o cenar muy tarde o cenar y acostarse a dormir. Evitar tomar antihistamínicos y tranquilizantes durante la noche, bebidas alcohólicas, al igual que el cigarrillo, dado que el fumar va a congestionar la laringe. Entonces, si ya tenemos un problema de ronquidos y se está haciendo cada vez más frecuente, es importante tener en cuenta estas recomendaciones e indudablemente tratar de respirar por la nariz. Por favor, si estás roncando de manera frecuente y cada vez es más largo y tu respiración y se te está dificultando la respiración, por favor no lo tomes a la ligera y trátalo. Espero que este video te haya sido de utilidad. Si te gustó, no olvides darle like. Y si consideras que puedes ayudar a otras personas, no olvides compartirlo. De igual forma, te dejo acá mis redes sociales. Para cualquier duda, cualquier consulta, estoy completamente a tus órdenes. Soy Joana Campolargo y nos vemos en un próximo video. Bye.